Hello, muntina um sopite ho, nabonchauvin kalemna chibai kahin pe kit uvin. Tulai igamsung thunoh le huinun dan hoilou jeh in ilungthim hi adisturb mama jengin, adeh in ja umtah a pastor thum ho ambush kibolna a athinau chunga hin eidalhahna chungchang uva hin ilunghemnau thu iphong masa uvin ahi. It aum mama jeng uvin, amaho thina chungchang le thudang dang ho jeh hin ilungthim hi disturb ahi mama jengin, ilungthim hi thangtomna le lhasetnan alo demin ahi. Hiti ahi jeh chun sermon ho jong bol ding kiti ahile ilungthim a imacha hung lenglut pon ahi. Hijeh chun sopite ho, taona tilou bol thei dang kinei pon, tunia jong hi ilunghemnau iphondoh toh kilhona pastor ho thum min eidalhahnau chungchanga amaho hi eidalha tauvin, nomin lhana acholdo tauvin, i Pakai Jesu Christa hung ding ngah in lhanin akicholdo tauvin ahi. Ahinla, ahing nalai eiho lunghem tah le thangtom pumin i um uvin ahi. Pastor ho thumin eidalhahnau chungchang hin ilunghem mama jeng uvin ahi. Adeh in Pastor Hegou, Pastor Paogoulen hi YouTuber minthang khat ahi toh kilhonin, thinglhang langa tehse ho jong hin nasatah in pohnatna anei uvin, ama thusei ho hi angai teng uva ahile nom asauvin, information tampi amu jiuvin, nom asauvin, kicheh vengvungin thu asei jin ahi. Hitabanga chu ama hi very resourceful person khat ahi, ahina bana, tulai khangthah ho lamhil tu dinga kineppi umtah khat, YouTube ma minthang khat ahi jeh in jong ama hi nasatah in adeh in, thinglhang lang hoa jong mite ho hin pohnatna anei uvin ahi. Amaho thumin eidalhahnau chungchang ahin ipohnat behseh jeh uvin, thu chom chom, ngaidan chom chom tampi akimun ahi. Tunia hi keiman amahon eidalhahna chungchang u toh Bible thu chomcha kahin kapbeh ding hintin, Bible in mithi hi ipi ti ahilou vam ti chungchang hi chomcha khat kasei ding ahi bouvin. Ajeh chu pastor hon eidalhah uva hin mi tamtah in angaito dan in, amaho hi vana vantil ho alamto dinga kisaboi dan uvin isei uvin ahi. Chule mi tamtah hin amaho hi vana hi loupi tah a welcome dingin igingchauvin, vantil ho jong amaho lim dinga kisaboi cheng diu dan in hiche nikho chun isei uvin ahi. Hiti chun eiho le eiho ikilhamon uvin ahi. Ahinla hiche ho chu eimaho hetdan le mudan na jong isei u hintin, hijeng jongle Bible in amaho thum chungchang keu hilouva, mithi chungchang hi ipi ti asei em ti pa hi chomcha ivet diu kanom in ahi. I pastor ngaitah ho hi mi pengthah, Pathen kelngoi ching mun um tahtah ahiuvin ahi. Hijeh a chu amaho hi vangam kai teitei diuva chu iginchat u ahi. Vangam jong kai teitei nauvinte. Hijeng jongle amaho hi vangam ache naipouve ti pa hi kasei nom in ahi. Amaho hi hoiya um ham itile, lhana akichol nalai uve ti pa hi kahin seidoh nom in. Bible a hin ivet na hile, ipu David hi Pathen lungchang bana tah mihem tia kihepa chu ahi. Ama hin chonset ana bol ji vangin kisihna hinkho hi ana nei kit jin ahi. Psalm 51 khu ivet na hile, David hi ahinkho a ana toh a thil bolkhel ho, Pathen mitmu a chonset abolna ho, kisihna hinkho anei dan thu ho hi chentah a mu thei in aumin ahi. David in jong angaichat chu Pathen in asop theng ding pa hi ama hin, Pathen in asuhtheng ding pa hi angaichatpi pen chu ahi jin ahi. Hijeh chun David hi mi lungtheng ahi jeh in Pathen in adei mama jeng in ahi. Hijeh a chu mihemte ho hi chonset bol lou thei hipouvin ahi. Ipenthah jouva, Pathen inei jouva jong kipallhu thei kit chu ahiuvin ahi. Hijeng jongle kisihna pa hi Pathen in adei chu ahi. Hijeh chun David hi chonset bol ji jongle Pathen heng abel loi jeh a, kisih loi jeh ahi jeh in, ama hi mi lungtheng ahi jeh in, Pathen lungchang bana tah mihem akiti in ahi. Chule David in hi thisan sohat, melmate toh phatseh a kidou jing mihem ahi in ahi. Ahinlah Pathen in ama hi kalungchang bana tah mihem ati in ahi. David hi vangam kai teitei ding ahi ti pa hi tahsanna lentah inei uvin ahi. Ahinlah New Testament lekhabu chu ivetna hile, Acts bung 2 chang 29, 31 chu ivetna hile, David chungchang thu hi chentah in asei in ahi. Ama hi David chungchang thu hi hangsan tah in sei inge. Ama hi athi in, alhankhuh jong eiho lah a um nalai in, avuikhuh jong eiho lah a um nalai in, ahin, chang 31na chu ivetna hile, David van akal naipoi, ati ahi. David hi van a ache naipoi, David van akal naipoi, ati hi Bible in kicheh tah in asei in ahi. Ahile ipi jeh a David hi van kal nailou ham, ti chu question ahitan ahi. Ama Pathen lungchang bana tah mihem hilou ham? Ama hi mi pengthah hilou ham? Ahile ipi jeh a David thita a vangam che nailou ham ti hi eiho hin question ilungthim uva um chu ahitan ahi. Ahin, Bible in asei hi, mihem athi ho jouse hi vana che peipei ahipoi. Mihem athi ho hi leiset a lhan a um ahiuve ti pa hi amasapen a ihet diu kadei in ahi. Tuhin David thu ive uvin, ipu Job hin ipi asei em? Job jong hi vangam kai ding, Pathen a dinga hangsan tah a pang le Pathen toh kinei mihem, Job hi athusim hesoh kei u ahin, ama hi athi tan ahi. Ahinlah Job hin ipi asei em iti ahile, Job bung 14 chang 12 na hi ivetna hile, van ho jouse aman kahse a, mihem chu eimutna a kona thoulou ding ahi, ati chu. Van ho jouse aman kahse a chu, mihem chu alhan a kona thoulou ding ahi ati chu. Achutile, vangam che ding ahi naipouve. Vangam chu itile che diu ham itile, van ho hung mang ding ahi. Chuteng tahle chun, thokitna hung um intin, hiche thokitna a chu Pakai Jesu Christan amaho chu athodoh ding, hichea chu vangam kai pan ding ahi atina ahi. Ahile hichea chu New Testament lekhabu na ve kit u hitin, Peter thot nina bung 3 chang 10 na hi ivetna hile, Job in van ho jouse aman kahse a thoulou ding ahi, mihem chu athina a kona thoulou ding ahi ti chu, van ho chu itih tengle mang ding ham ti hi New Testament a Peter in aseina ahin, Pakai nikho chu hung lhung intin, van ho jouse mang ding ahi, ati ahi. Hia chu, Pakai nikho chu hung lhung intin, van ho jouse hung mang ding ahi ti chu. Job in asei toh chun hung kibang ta chu la. Job in van ho jouse aman kahse a, mithi ho chu thoulou ding ahi, mithi ho chu lum dandan diu ahi, ati pa toh chun, Peter in asei hi, Pakai nikho ahung lhung in van ho jouse amang e ti chu. Hia chu, van ho jouse manna ding nikho Job in ana mu chu ipi ham itile, Peter in asei, Pakai nikho chu ahi nahi. Hijeh a chu Pakai nikho ahung lhun masang sea hi, mithi jouse lhan a kicholdo ding, koimacha thoulou ding. Ahinvang thokitna hi ni in akihom khan in ahi. John bung 5 chang 28, 29 hi ivetna hile, hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jousen a-o ajah dingu, chule ahung doh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh dingu, chule thilphalou bolte ho chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve, ati chu. Hia chu hichea hin thokitna hi ni in akihom khan in, mithengte ho thona le chonse bolte ho, vangam kailou dingte ho thona hi ni akimu nahi. Chuchu first resurrection, second resurrection akiti nahi. Thokitna hi ni in akihom khan in. Hia chu mi pengthah ho jouse chu Pakai Jesu Christan mithengte lah a hung tengle amaho chu hung thoudoh ding ahiuve. Chule alangkhat a mi pengthah lou ho chu Pakai Jesu Christa in kum 1000 vaihomna achai tengle hichea chu amaho chu hung thokit diu ahi, ti pa hi Revelation bung 20 isim teng ahile kicheh tah in mu theina aum in ahi. First Thessalonica bung 4 chang 16, 17 vetna hile, ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh vantil pipui ogin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahiuve. Chang 17 na chun, chujouleh eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh chun vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu. Chule chutia chu eimati chana Pakai toh i umkhom jing diu ahi, ati chu. Hia chu, athi masasa ho hi vangam che ahipon, vangam che thuthu ahipon, vantil hon ana lem thuthu ahipon, vana hi kipah tah a ana lamtouva, vahchoi la asah khompiu ahipon, athi masasa ho hi lhana um thuthu ahiuvin ahi. Chuchu Pakai Jesu Christan hiche mithi ho chu ahung puitou ding pa chu ngah ahiuvin ahi, ti pa hi Bible a kichen tah in mu theina umin ahi. Ahile First Corinthian bung 15, chang 52 apat 55 hi vetna hile, ahinla sumkon gin nunung pena chu heikhat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon ahung gin ding chule athi ho chu mon mang thei louva keithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile, hiche mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei louna chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei jin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei jin thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avel lhum tai, tia kisun thu chu guilhung ding ahi, ti pa hi imu uvin ahi. Hijeh a chu, amon mang thei pa hi sumkon gin nukhah pen tengle amon mang thei hin mon mang thei louna hin kisil ding, thi thei chun thi thei louna hin kisil ding ahi, ti pa chu thu imu uvin ahi. Hiche ahi jeh a chu, iti hiding ham hiche incident um ding pa hi, hiche events ding hi iti phat ni ding ham itile, Pakai Jesu Christa mithengte ho puiya ahunga sumkon gin nunung pena chu hiche chu soh ding ahi. Hijeh a chu tua pastor ingailut tah ho hi, it lheh utin, ngailu lheh utin, vangam kai diu hi jeng jongle tuhin, ipu David lhana aum jing bang chun, ipu Job lhana aum jing bang chun, amaho jong hin resurrection morning, thokit nikho loupi tah, hiche nikho ngah a chu, Pakai Jesu Christa hung ding ngah a chu, lhana kicholdo ahi tauve, ti pa hi isei nom uvin ahi. Ahinla mi tamtah in ihetthem lou argument ibol u chu ahile, Luke bung 23 chang 42, 43, 44 ho ivetna hile, Pakai Jesu Christa Calvary Cross a kikhetbeh a chun, ajet lama kikhenbeh pa chun hitin asei in ahi. Jesu, nagam ahung lhun tengle kei jong neihe jingin, neigeldoh jingin. Remember me when your kingdom come, ati ahi. Hichea chun Pakai Jesu Christan donbutna neiyin, hinge, tahbeh a peh nahi tunia hi. Tunia hi kaseipeh nahi, assurance kapeh nahi. Kalenggam ahung lhun tengle, vangam a paradise a iumkhom ding ahi, ati ahi. Hitia seipa hi mi tamtah in, tahbeh a kaseipeh nahi, tuni mama ahi, vangam a iumkhom ding, paradise a iumkhom ding tai, ti danin ilauvin ahi. Hijeh a chu hiche hi phatah a ingaito phat diu nom aumin ahi. Hiche ni mama a chu, hichea michonsepa chu Jesu Christan paradise a apui ahipon ahi. Ipi jeh inem itile, akikhenbeh pa, ajet langa michonsepa jong chun ahet chu, nikho khat tengle Pakai Jesu Christa hi alenggam hung lhung ding ahi, mithengte puiya hung ding ahi ti chu atahsan in ahi. Hijeh chun, Jesu, nalenggam ahung lhun tengle kei jong neihen, neigeldoh jingin, neidalha hih in, atin ahi. Ale Pakai Jesu Christa lenggam hung lhung tam, ahung lhung naipon ahi. Hijeh a chu, ama hin request abolna chu, Pakai Jesu Christa alenggam ahung lhun tengle ama jong ageldoh ding pa chu request abol ahin, Pakai Jesu Christan adonbut chu, tuni mama hi kaseipeh nahin, assurance kabolna ahin, lhana nomtah a nakicholdo ding, keima mithengte puiya kahung tengle, nang jong kapui ding nahi, ti hi hilchenna chomcha kahin bol hintin, ajeh chu iham itile, neokhat gaseibe dingin, Friday ni chu athi niu ahin, hiche nikho a chu, hiche ajet lama kikhenbeh pa jong chu, hiche nikho a chu, nisa lhum kona jong athi nailou jeh a chu akeng avohboh peh u ahin. Ama chu tradition sei dungjuiya thi jong thi nailou ahi, hiche Friday ni a chu. Ale Sunday ni jingkah a gave kit leu hen, Sunday ni jingkah a hi Mary Magdalene in Jesu Christa lhan chu agavetna hi la anom tapon ahi. Hijeh chun ama hin aka a aum um ahile Jesu aw chu ajatan ahi. Hijeh chun hon sunga Jesu Christa chu amu phat in, "O Rabbi," tia hi akeng atuh got na ahile, Jesu in, "Nei tongkha hih in, ajeh chu kapa kom kache naipoi, van kache naipoi," ati ahi. Hijeh a chu vana che masanga chu atohkhah theilou ahin. Hia Pakai Jesu Christan Friday ni a chu khatpa koma Paradise a iumkhom ding tai ati chu adih hihen lang hile, Mary koma chu Sunday ni jingkah a chu vana kache naipoi ati lou ding ahi. Pa kom kache naipoi ati lou ding ahi. Hiche chung chu hoitah a suhto ding logic pa chu suhto ngai ahi. Hiti ahi jeh chun Pakai Jesu Christa hi hiche vaikah chun vana che in, nilhah langin akitongkha uvin, buh ho nekhom in ni 40 le jan 40 leiset a hin aleng nalai in ahi ti thu ijauvin ahi. Hiti ahi jeh a chu sopite ho, hetthem lou ho hi ihetthem bebe diu hi Christian ihinau dol khat ahin, tahsanna jong ikhanlet dingu, Bible thu hetna jong hi ikhanlet jing dingu, ihetlou ho ikiseipeh dingu, ikihilto diu, hiche vangam lampi jotkhom ihi jeh uva chu kinelbou tamsah nga chu kihilthem pa joh hi poimo joh ahi ti pa hi kaseinom ahin. Pathen in athi ho hi ahinnau, alhagao hi, aheina ho hi akilah ahin, hiche Pathen khut a um ahi. Ahin vang hiche chun, hiche Pathen in hinna eipeh u hiche aheikhum, Genesis bung 2 chang 7 a, aheikhum, Pathen in aheikhum, anahku hom sunga aheikhum hinna lhagao chu, hinna hu chu, hinna lhagao toh hinna hu kiti hi kibang ahi, sopite ho na confuse lou ding ahi. Hichu Pathen in akilah ahitan ahi. Hiche chu Pathen khut a um ahin. Ahinlah hiche hinna hu ahilouleh hinna lhagao kiti chu khohe a, eima tabang bang duplicate khat. Hiche chun kitchen lah dunga hung mei thei, ahilouleh lupna noi lah dunga hung kimei thei, in ho alha ngei a ahung vil thei, chule ilhaset imuiset ho amu a, hiche chu ikom uva vah lele thei thil ahipon ahi, sopite ho. I confuse lou diu ahi. Hiche chun bolthei imacha aneipon ahi. Pathen in hinna a dinga amanchah bou ahi. Hiche chu thokit ni tengle hiche hinna lhagao chu eipeh kit diu ahin. Hiche chu khohethei hinna nei achom beh ahipon ahi ti pa hi ajona ding kaseinom in ahi. Hijeh chun isopite ho, i pastor deitah te ho thina chungchang hi ilunghempi nau avelin iphongdoh kit uvin, Pathen in adalhah insung mite ho jouse lungmon le lhamonna petah hen lang, thokit ni loupi tah ngah a chu amaho jong aumtoh kilhon a, eiho jong amaho toh thoukhom dinga hi, tua ihin lai damsung uva hi Pathen toh i relationship u hi ikisemtoh uva, i pastor deitah te ho toh thoukhom dinga chu ikigot diu ahi. Tuhin vana aum naipouvin, tua hi leiset a eiho toh umkhom nalai ihiuve ti pa joh hi kaseinom in ahi. Leiset a umkhom kati chu amaho lhan a um ahiuvin, eiho ahing nalai ihiuvin ahi. Hitichun Pakai Jesu Christa hung tengle athi ho jong chu hung thouvin tin, eiho generation a hung ahile amaho chu heikhat kah louvin hung thoudoh uvin, tua vou hung kikhel intin, ahing nalai ho jong heikhat kah louva tua chu ivou kikhel ding, Pathen toh kimuto dinga vanlaijol a lah touva umkhom nalai diu ahi. Vangam chu, vangam ichenna diu tahtah pa chu, vangam chu Pathen in hung puinau chu thakhat tah iche diu ahi, anukhah masa i umlou, um dehlou diu ahi. Hijeh chun lungmong un, kanam mipite ho, Pathen in lungmon le lhamonna eipeuvin tin, chule chamna le lungmonna igamsung uva hin lhunsah tahen ti chu itaonau hintin, video lhung kei nahin vet jeh in kakipah e, Pathen in phatthei naboh hen.